Suron sarno chwng tabuk somoi rwnai boni mulo. Belai belai kok kaham chwngno sai khwna rwjakha tabuk. Phaidi chwng tabuk khwnalai phinai. Naikha, chini Tipra Mothani Omorpur Block Committee Vice President Mwsang Chandra Sadhan Jamatia no ang tini ni soba nokphang bai koi horjao. Tini phaisok phainai chini. Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Greater Tipraland Bill pass mani chini Bubagrano hambai mari ho! Greater Tipraland Bill pass mani chini Bubagrano hambai mari ho! Bubagra ayuk lokthok! Bubagra ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Tiprasa ayuk lokthok! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Tipra Motha ki! Hambai. চলে নাই, চলে না। Bangladeshi go back. We want justice. Mothani adongrokno tei adongjwkrokno chwng belai belai khe hambai ma rwo, twmani hinkhe chwng tini belai khe tongthok laimani sal. Chini Greater Tipraland ni bill pass wngmani, aboni twi belai khe kha tongthogo. Ang bubagrano paiphlaiya hambai borok maya phar. Tamani hinkhe bo kok romani Greater Tipraland abo chwng miya phuruni sing khe, tini jorao khe joto jagao no khatung khaja bai khe palai laimani bo nukha. Aboni bagwi bo hambai ma rwo palainai rokno, chini Tipra Mothani wngwi phainai rokno. Phaidi chini kobokmung hinkhe thansa, bubagrani thansa. O thansa no yapri no selainani bagwi tabuk nirok wansuk di. Jara Tipra Motha o phaiya kho, thansa o wng phaiya kho, o takhuk tei bukhuk rok kwchak kormo kuphur hwnwi chwng tong lai liya. Thansa khaiwi chini o Greater Tipraland no charwi tisa laiyani bagwi ang jotoni thani o, o twinani elaka o ang ma kobogo ba kobokmung rwo. Ani kha bai khuk bai khe o area o Twi maya. Twi no kuno dino pan thewa kiri maya. Bo ha bising twi bang kosogwi nokhornai. Abo kaisa muitu narwk di. Tamni hinkhe o sompoti no manthai hinkha khe bwsa se manthai. Ani sompoti tong tongmani no ani bwsa no mannai. Eke raja ni bwsa raja, raja ni bwsa raja kusung kusung khalai te. 184 jon raja chai thangnai hinkha hinkhe chini Maharaja Bir Bikram Bahadur Manikya Debbarma. Bini bwsala sabo Kirit Kishore Debbarma. Aboni bisingo Kirit ni bwsa hinkhe sabo Pradyot Kishore Debbarma. O jaga kunu sondeho kwrwi. Tini o Greater Tipraland no manmani twi nai ba Greater Tipraland ni bill pass khalai mani twi baksa kwbangma bengai mano. Tamni borok abo baji sok lai kha sele, borok Greater Tipraland na mankha ba, ba bibhinno rokom bibhinno kok sai mano o jaga o. Phiya ba mo IPFT Tipraland mankha hwnwi baji sokma hai amo. Wansogwi naina nango chwng o jaga, obo chini Maharaja ni odhikar tongo. Jodi state government ya hwnkhe, central government ni thani thanai chini Maharaja ni abo hai khomota tongo. Central government ni thani thangwi nai, chini sompotno maya hwnkhe, Rashtra Songho thangwi kok sanani poito upojukto tongo. Abo sabo hwnkhe Maharaja ni manthai. O sompoti no kebo segwi talangwi thang manani keboni khomota kwrwi. Maharaja ni thani je aswk doyali norok nugo, oro kuno wansa, thuruksa hwnwi nai kunu dino jati beda bed saya, tamo khe kubui, kubui no kwplai khainani bagwi kubui ni bisingo je kubui wansuknai hamjaknai rok thansa wngdi. Thansa wngkha hwnkhe no o samung no success khai mannai. Aboni bagwi no o kubui ni lama himnani bagwi jottono khatung khaja khlainai, tini oro CPM, Congress hwnlaiyaui, nini BJP hwnlaiyaui, kubuni lama, o sompoti sabo manthai khe chini Maharaja no manthai. Maharaja ni bisingtwi phadi, tangwi thanglaiyano, ba naiwi thanglaiyano, chini tini je dagimani no wansogwi nai himlaiyano phadi chwng o jaga o tini walai toklai bulai toklai wngmani no yakar lai sidi takhurok, chwng tini wansa Tripura hwnwi naisle laimani no bo yakar lai sidi, tamo khe kubui no naharwi se him lai sidi hwnwi ang norok jotoni thani koyo. Tini jagai jagai walai khe bulai khe bektigoto walai laimani phano se, takhuk bukhuk jaga segwi walai laimani phano se, Tipra Motha khai bo hwnwi nai, Tipra Motha no kwbangma jaga dos rwi tongmani tongo, ba nugwi bo tongo. Aborokno kisa yakar lai mankha khe chao takhuk tei bukhukrok. Tini aswk bosor chwng kwbangmano thwilaikha, party khainani nango, vote rwlaina nango. O vote rwlainani bisingo sabono rwnai, je kubui perfect leader no chwng rwnai. Hinkhe hai nang nungya leader no rwui se chwng kusukya bwlwi. Hinkhe o Tripura hano sason khai mannai, je chalogwi mannai, ba twi dului mannai khe sabo tong. Tini chini Maharaja ni bade tai sabo tongma, Maharaja ni bade to tai kebo kwrwi. Aboni bagwino phadi takhuk tai bukhukrok Maharaja no support khalai laiwi chini Greater Tipraland no twi nai chwng tabuk yak bai yak rom laiwi chwng obono tai chophlaiya khalai nai. Joto din chini Maharaja tubui maya sak poisoto ba phunugwi maya sak poisoto chwng leng lai phano thangthwng je swpano wngthwng chwng obono pogwi thanani kok ya, yak jora laiwi him laiwi nai thansa khalai himwi thanani bagwi wansok lai di. Aboni bagwino ang bar bar no ma sao norokno, tini chwng jekunu somoyo chwng khlaio, Bangladeshi go back, Bangladeshi go back. Tangwi tini paitho tangkha Bangladesh no go back hwnani. Abono twibo ang sai khna rwmano nokno kisa. Osojjo nangwi thango borok wngkha khe betlai yak lai thangkha. Kintu agi raja ni amal bo wanjwi tongo. Wanjwi ni bisingo duita part tongo wansa. Ha. Wansa bai wanjwi phero. Wansokna nango. Tabuk phainai rok khe wanjwi. Puila phainai rok khe wansa. O wansa rok khe bwsa hisabwi chini oro phai sok phaimani bagwi a wansa rok wanjwi kwcham rok ba wansa kwcham rok kunu somoyo o Tripura hao gondogol phwnangna naiya. Walaina naiya, toklaina naiya. Tabuk o kwtal wanjwi phainai rok se tini o Tripura hao birman phwnangwi tongo. Abo norok jotono sai mano. Aboni bagwi borok se rang gwnang hwnwi aini khari phaimani rang chuwi jaga phalwi khari phaimani ba borok oro gwnang wng tongphakya. Hingke borok rang bai kwbangma chwngno policy khalaiwi thwngwi chwngno birman phwnang tongkha nwng bai ano. Tamo khe hindi chwng kwrwi ya, chini dopha aswk kwrwi hinwi ta wansok di. Sate sate hingke muitu manwi phaio, thwi koksai phaio. Chini dopha bahai khe kwrwi wngkha norok saida man? Chwng je aswk uchchota jati norok saida man? Ha? Tabuk sai rwkhe norok muitu manano. Je somoyo chini BJP sorkar phaiwi, Modi sorkar phaiwi rang change khalai riya da? O rang change khalaima hai, o rang a rang kwchamno choliya khalaima hai, chini rajtontro ni rajmudra no choliya khalai rwui, chwngno bwswk jora birman phwnangkha norok saida man? Abo saboni tel, saboni jora o abo hai khalaijak khe norok sai. Thwi khe thwithung, thang khe thangthung, kubui kokno saino thwisino hwnwi se tini wansugwi nongkhorlaijak, o jaga kebo kwcharwi mananai ta wansuk di. Chwng America ni saben uchchota jati tong mananai ta wansuk di. Waisa baile nwng tini party khaio hwnwi nai, burung burung nono party ni dabi dawa tubui phai mangla, bebak borokno kusungwi mangla. Tamo hwnkhe sakni yakung bai sakno bachana nangnai. Abo se chini naharmung tongnani nangnai kaham khlaiwi. Chwng tabuk chwng jekunu jagao thangkha hwnkhe chini kwbangma durbolota tongo. Jaga kwrwi ya, chini jaga kwbangma no tongo tabukbo. Tabukbo chini jaga 70% jaga chini hini kwbang kuk. Chwng songkalogu swnamjak tongphano chini jaga kwbangma tongo. Chwng phosol khainani jaga tongo. Tamo khe chini borok rok seler wngwi thangmani karone se birman kisa kwphao. Buini sak sak twi cholina naimani bagwi. Aboni bagwi sak sak kirsok khainai rokbo kosto khlaiwi, girsi khaiwi, tisawi, narwgwi, thon thon khlainani naidi. Tai business khainai rokbo hisabni bisingo business khaiwi development khainani naidi. Aboni pore se chini phaimale lamani bisingtwi je sikha develop khainani. Sikha develop khaina nango chwng tabuk. Eka sudu sikha simi develop simi khaima baiya, kirsok ma khainai, business ma khainai, bibhinno dik diya twi wansugwi aboni wngo kaisa na kaisa chwng chuba lainani nangnai. A chuba laiya hwnkha khe chwng kunu dino success khai mangla. Abono saka chini Maharaja, tamni saka thansa. Chwng thansa ma wnglainai. Nukhung kaisani borok hai khe hamjaklai tonglaina nangnai. Chwng kaisa no kaisa nasle lainani, mere lainani aboni kok ya. Chwng tabuk hamjakmani bisingtwi phaidi. Norokbo hamjakmani bisingtwi tini o jaga kobok lai chwng sok paio. Aboni bagwi norokbo haino sinaro thangwi norok oroni tamo satai tong sawi chwngno khwnarwi mankha hwnkha khe chwng bebak samungno charwi mannai. Nokni tamo sot tong abo salaikha mani bisingtwi sinai haya sara chwng kunu dino o je tabo o jwngjalo kwlai tongmani aboni yakni yokkano hwnwi ta wansukdi. Eko oboni yakni phiyok manai sabo? Eke chini raja simino phiyogwi mannai. Aboni bagwino rajano asa laiwi tonglaio chwng jotono. Aboni bagwi chini o 186 jonani don, o donno ta kwmajak di. Omo sat rajani don ya omo 186 jonani don. A don chini bwskang tongo tabuk, abono twiwi alulu dululu khalaiwi, yak bai yak romlaiwi, chwng bono jeswk bano attack wngya twi khalai ba, yong warwi maya twi khalaiwi, chwng bono naikolwi ma twi lainai. Tini aswk jora twi sawino chini oroni o hatio phalnai tai painai tai o sobao kuthumjakrokno jotono nono hambai. Aswk jora twi mwthakha. Hambai. Belai belai kheno Obai Kaitorno hambai mano, tei chini Maharajano Chini o Greater Tipraland ni twiwi miya chini adhibeshon no bill pass khlai rwmani bagwi, aboni bagwi chwng jotono phari Maharaja ni o chini Greater Tipraland no bill pass khlai rwmani bagwi jotono yapha khorok lai phari. Chwng aswk bosoro tini chwng leader, chini leader kwrwini karonwi chwng o 72 bosor jora chwng kosto manwi tongmani. O kostoni phiyoknani bagwi chwng tini o jagao kunu sondoho kwrwi. O sondoho kwrwini karonwi chwng tini ADC o chini Maharaja Tipra Motha khawi tini asono tini ADC o chwng sorkar gothon khaiwi mano. Chini Tripura hani joto tai takhuk tai bukhuk rokno belai belai khe hambai. Tamni khe tini hai jorao ang tini o jaga o norokni bwskango bachai kok sapai manmani bagwi tini ang nakardi. Chini belai tongthokmani bagwi nai belai kok lai thangkha swkang baireno sai khibijaka. Chini oroni sobhapoti sobha chengsai rwmani bagwi belai belai hambai. Tai chini manjak phainai chini leader chini sir no belai belai khe hambai ma rwo chini sir. Chini tabuk bwskango saklai je ko chini chairman nai zonal ni. Hingke aboni bagwi belai belai khe hambai chini Maharajani twi dulmani bagwi, tai chini senior leader Tipra Mothani along achukjak tongo, tai oro phai manjak phainai joto takhuk tai bukhuk rokno khnai tongnai rokno hambai ma rwo. Tamni hingke ang obono sanani muchungo, chwng tini o Tipra hao bwswk jora birman mankha, kosto tekto mankha, abo sawi sabai paiya. Tamni hingke chwng jokhon 1949 15 October o Kanchan Prabha Devi jokhon chini o Tipra hano Indian thani yapharimani poreno chwng twrwk twrwk birman nangjak phaikha. O birmanni yakni sabo phiyogwi mannai tong hwnwi chwng rutuk laikha. Kwbangma rutukha, bahai khe ni chwng Congress khaikha, aboni pore CPM khaikha, aboni pore kwbangmano party khaikha. Party ni bumung sabai se paliya, ABCD okhor bebak paikha. Aboni pore tabuk phai bacha phaikha chini rajbongshoni bisingono 186 number raja. Wanama singcha khalainai ma, wanama singcha khalainai mas, der mas ni bisingono phunugwi rwkha, aro wngkha soyung chini Porbu chubamani bisingtwi kebono nini wansa Tiprasa khaiyawi tini bini kubuini pormanno phunuknani bagwi tini o jaga Maharaj Tipra Motha khamani bisingtwi chwng tini o jaga kuru kuthum khalainai chini Greater Tipraland ni adhibeshon o bill pass wngmani bisingtwi chwng tini hom dodom khalailai mankha. Chwng aboni bagwi chwng o jaga o chini Greater Tipraland maya hwnwi nai kunu sondoho kwrwi. Bahai khe sondoho kwrwi? O ha saboni, o ha rajani, omo kusung kusung borokno saimano. O history laibuma kaham khe chwng sio. O ha rajani ha. Oro kebo bata rwi manani khomota kwrwi. Tamo hwnkhe chwng tini India bai jukto wngmani bisingtwi, India government je kerong raida swnamani bisingtwi, Bharatni songbidhano tongo, gonotontroni bisingtwi se dopha yoksama manai hinwi samani bisingtwi, tini gonotontroni bisingtwino tini Tipra Motha khawi chini ADC o joyjukto khaiwi tini sorkar gothon khaiwi mano. Abo sabni phan, obo wngkha thansani mari. O thansani bisingtwi asa chwng tai kunu somosyano somadhan khai man glak. Aboni bagwi takhukrok, chwng o jaga o tabuk kaisa na kaisa seja lainani, kaisa na kaisa naisala lainani kok kwrwi. Ang norokno kok thaisa sai khwna rwano. Tini cha, sudu cha pata bai simi cha wngya. Cha swnamnani thangkha hwnkhe a jaga o chini bo nango, cha pata nango, tai twi nango, a jaga dud bo nango. Abo bisingo ojon nango, janija kaisa sima boddo tongo. Tamni hwnkhe chini Tiprasa rok khe sima boddo lai thangwi ka, aboni karonwi nai tekto nangwi thangkha. Jemon muiyo som rwui Som papjakma hai papjagwi thangkha chini Tiprasa rok. Chai maliya. A chai maliya ni karone asawi tini chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tini asalai jotono naisalaijak sara Tripura ni borok rokno. Tamo hwnkhe o kubui no kebo kasui maya. Twi no kuno dino pan thewi atkiri maya. Bo ha bising twi bang kochogwi nokhornai. Abo kaisa muitu narwk di. Tamni hinkhe o sompoti no manthai hinkha khe bwsa se manthai. Ani sompoti tong tongmani no ani bwsa no mannai. Hinkhe raja ni bwsa raja, raja ni bwsa. Tinini o toinani hatini pandani okra Chandra Sahan Jamatia no ani khulumma yapharo. Tai oroni jara Tipra Mothani wngwi samung tangnai joto ojama, chini oro tini manjak phainai Bisramganj Sub Zonal Chairman borom gwnang Suran Debbarma, chini takhuk okra Romendra Debbarma no khobwi bebak tini o amchaini lukurok jara tini chini Greater Tipraland bill pass khaimano hamjagwi kha phullaiwi tongthoklaiwi je pandao phai manjak phainai bebak takhuk bukhuk songno tei hatio phaiwi phalnai jara painai borokno bo jotono no puila no ani kha kaham tei hamjakma yaphar. Belai khe nangmani kok sai thangkha chini takhuk. Ang kisu kisu kokno tini kisa sanani muchungo jora mamani bagwi. O toinani ang khwnamani balok kha Dhananjay Reang, chini Dhananjay babu. O toinani o kaisa camp o buwi no bini jatiyotabadi andolon team bini pore taisa NLFT chengo hwnwi khwnamani. Ang oro nirbachon agi no oro phainani bagwi khub chaitok kha. Chini bukhuk Sindhu Koina no saka, kintu ang duita constituency ni observer hisabe phainani jora manliya. Tokhono khasigwi Uttor Maharani o salsa phaikha. Phaikha aboni bagwi chwng tei kisa jora riwi oro kadru kisa koil manlaikha khe chini bukhuk Sindhu Koina Jamatia no chwng kwplai khai mankhamu. Hai phano chwng bwkha baiya, bwskango tongkho, saka tiyari bai thang phano khama tiyari tongkho. Phainai 23 o chwng o khama tiyari no thelaiwi chwng oro kwplai ma wnglainai. Kok wngkha takhukrok, o toinani mo chini borokni amchai. Oro undeveloped dirgho 25 bosor Manik Sarkarni twiphang bai wngkha, aboni age Nipen Chakrabortyni wngkha, majkhane wngkha. Kintu toinani kunu poriborton wngya. Mo hai ekta durgom, jeta chini borokni tongmani elakao tini office kwrwi, tini bazar no phaiwi oro kereng tareng nugwi ang ma hinkha, o toinani to muti tongnani kokya. Ang oro koyekjon no saka, prostab tubui phaidi, Khumulwngo, nong oro supermarket ma wngnai. Nong oro dutala supermarket ma wngnai, o toinani o. Norok chwng oro phaidi, ang Khumulwngo achuk tongnai, CM ni thani thanai, Agri EM Animesh Debbarma ni thani thanai, nong oro no chwng sanction khai rinai, norok ta wanadi, jotto no chini borok no oro dugan ma rinai. Tai kaisa, chwng je matra kwplai wng paikha, norokni phan, norokni kolom twi, norokni chida khokma bai, norokni thansani phan bai, chwng khomota phaimani yagulono chwng uansukha, o Gomoti district zonal tongmani oro South district je zonal tongmani mono khaknai ma khainai, Gomoti no khagwi khibsinai, chwng Gomoti no khagwi gazette notification nokhorkha. Sudu obo simiya, tabok chwng o elaka kwbangma nung oro sub zonal onek chalo. Tabok chwng, tabok chwng o toinani obo kaisa chini sub zonal nango. Norok kaisa, kaisa resolution pass khai twi phaidi, gazette notification sara Tripura rajyo no wngwi tongo. Nong oro tebo wngkha o Gomoti district o tebo sub zonal wngnai, jemon Sipaijala district o duita wngkha, West zone o tei duita bari rikha, motwi khe chwng kwbangma sub zonal bari ri tongo. Aboni bagwi ang yak jurot khai sao o toinani amchaini borok rokno. Norok kaisa immediately Khumulwngo thangwi chini CM ni thani resolution nai di, norok Kokborok bai dorkhasto swidi, chwng tabuk Kokborok bai dorkhasto no yachago, tur Bangla, Ingraji, Hindi bai swinani nangya, norok je mantwi khai chini okara rok bai achugwi swi kwrwng rok swiwi, nongni oro je sub zonal tangwi na, Tamni bagwi dorkar, obono swi kaisa norok dorkhasto phaidi, norok sub zonal bo kaisa manani hwnwi ang kha khlaio. Sub zonal oro phaikha khai, o sub zonal ni bisingtwi chwng agi block tei area khaimani. Miya council o bill pass khaikha chwng tei block ni madhyome khaiya, sub zonal ni madhyome se chwng tabuk samung tangsinai. 15 Finance Commission, 15 Finance Commission jokhon de rang hap paiya na, chini ADC elakani rang, bwtwi khe phai norok nukgano, bwtwi khe samung tang. Chwng bui bai paijakya. Chwng norokno nirbachon ni swkang, nokno oro jiti maya phano. Chini o jamarok, o amchaini samung tangnairok, chini Greater Tipraland ni bagwi chwng khomota phaikhe bill pass khainani hinwi prothom odhibesono saka. Chini bubagra nongoro phaimai phano kwbangma jonosabhao saka, kwbangma neta phai saka. Chwng norokni thani je kok rimani, nongni thani je swmai tangmani chini bubagra, chwng joto je swmai tanglaimani, kolom twi khiklai laimani, lengwi lengwi hor dibor khai chwng slogan rwui Greater Tipraland marinai hinwi slogan khaimani. Miya chwng chini o odhibeson council o pass khlaiwi chini emang tongmano mwkthang phaikha. O Greater Tipraland chwng miya pass khaikha governor ni madhyome. Tabuk abo Delhi o thanai. Bubagra saka phainai December o 1200 borok twlangwi Delhi o 10 din chwng Greater Tipraland ni bagwi aro sirok khoklainai. A Greater Tipraland sanmani jagao o twinani ni takhuk bukhuk songbo thangnai, rel kalaiwi chwng Delhi o thangwi aro sirok khoklainai, chwng tubui phainai Greater Tipraland. Chwng tatal saya Greater Tipraland mankha hinwi. Mayawi no mankha hinwi chwng wak paiwi, tok paiwi chalaiya. Je dino chwng Greater Tipraland manano, Delhi sorkar chwngno riwano, a dinono chwng tongthoknai, a dinono abil sili chwng mwsalainai. Tini bubagra nirbachon paimani pore 10 tarikho chwng kwplai wngmani poreno Delhi o thangkha, central government bubagrano nungwi twlangkha. Chwngno saka, norok jodi naikha khai, tabukno nokno Union Territorial Council ri rinai. Tar mane kendro sasito rajyo o Jammu Kashmir o Ladakh no rimani hai, chwngno tabukno rinani borok nai tongo. Inner line permit, inner line permit Manipur o rikha, chini oro bo chwng mannai, chwng thansa wngmani bagwi se maya. Kintu bwskangni salo chwng oro inner line permit bo chwng wngtonai. Tabuk police bill to jotono pass khaijak. Je matro rang sok paikha kaino 1200 chwng police twlangnai ADC amchaio. Nongno twinani amchaini sikla rok, sikli rok manna. Bwrwi rok bo chakri mannai aro. Soro chwla simiya. Soro chwla simiya. Tabuk village committee, wngkha committee rok bo chwng twlangnai. Tini chini bukhuk Sindhu Kanya Jamatia no chwng jiti ri mankhai, norok khoroksa EM mankhamu. Tini Doli no ang jiti ri tubukha, Doli Reang tini EM mankha. Ontoto tei kaisa seat khali klai tongkho. Tini abo jodi tei khoroksa bwrwi jiti kha khai chwng bono EM swlamwi bwrwi rokno bo chwng tini borom ri mankhamu. Kintu abo baiya bwskangni 23 tarikho o Matarbari kendro o ang hisab nakha 16,000. O bukung barani voter tongo thuruk, oro prai 2,000 voter tongo, 18,000 voter. Omo jodi thansani mari o phaiwi, jodi chwng vote rinai khai, Matarbari chini yago oroni MLA chini borok wngnai. Chini borok si wngnai oroni. Kasiram Reang agi o seat o jiti o Maharani Bibhu Kumari Devi jodi jiti mankha khai, next o oro tangwi chini borok jiti maya wngnai. Aboni bagwi se chwng tabukni simi no wa hulwi bwchango changri khalaima bwchalainai. Takhurok bukhurok mo simi ya. ADC o teibo kwtal kwtal chwng decision nai tongo. Chwng 100% roster tongmani state government ni age ADC o bo. Chini ADC swlam hin tam khainani. 100 jona chakri twlang khai chwng 31 jona se mano. Tai uno 70 jona no buini dophani borok ma. Kintu ADC government o Tipra Motha norok joto vote dui phaimani yagulo chwng 100% roster ADC ni chwng abono batil khai rikha. Tabukni simi ADC amchaio chini je borok tongo, chwng sotkora 70 jona, 71 jona tongkhai, chwng 71 jona chakri mannai, obo chwng phunugwi rinai. Obo bo chwng batil khlaikha. Tai kaisa kok, ADC amchaio tabuk kuna kuni bibhinno Bangladesh ni borok phai happaio. O Parbotto Chattogram ni borok bo phai happaio. Mono mwthaknani bagwi chwng bill kaisa tubuna nai tongo. Abo bwtwi chwng card rinai protekta borokno no. Bwtwi card, permanent resident certificate dahai chwng ADC ni card rinai. Je borokni thani ADC ni card tongani, bo simi se ADC elaka ma tongnai, ebong ADC ni facility mannai. Tini phaikha Bangladesh ni photka hapaikha oro, twinani para tang khe bo tai manliya, abo naitukjaknai. Chini police wngbai khe thun, police wngbai khe thun, tarpore no chwng ekre khe chikhlaiyano. Twrwk twrwk khai chwng uansuk tongo, khomota phaimani bisi din balokya kho. Chwng 5 tarik February o chini wngkha bo chwng chini songothon achaimani party ghosna rwmani Maharaj. 20 dino chwng prochar khailaiwi khomota phaikha. Khomotani 3 mas wngya kho, chwng siddhanto kwbangma tini nakha. Ta uanadi, siddhanto chwng twrwk twrwk khe kaham siddhanto nai tongo. Je bororok achugwi kha, oro tai kunu rang puisa chanani ya. Agi bui hino, o phona khe rang chanai, chini bubagra rang chanai ya, bo rang se bagu norokno kwrwi gorib jotono pori maya, ruk wngnai, mokol nukya, borokno se bagu. Bini beton 1 bosorni, bini MDC ni beton riri kha. Bo jotono riri baikha. Omono kwrwi rokno, bibhinno borok rokno chubanani bagwi boidi. Omorokno chwng nainani nangani takhurok, chwng uansukna nangani. Chini thinang khochorwi phairwi rwgo. Twrwk twrwk khe buini dophani borok ha chini jaga. Nini bwsa, nini busuk, bo hano nwng phunugwi kwlangnai. Bororok, pahar besorok mura hala bose hatanwi khuchuru khuchuru kai nok tangwi bachaiya hai khe tang tongjabai. Nok khamwi ang ma thangka naikha. Aboni bagwi mukti kwlaikha. Thinango bini bwsa, bini busukno bo jagano phunugwi kwlangnai. Bo jagano phunugwi kwlangnai. Aboni bagwino chini Greater Tipraland nango. Niya, jokhon te ni tata thangkha. Je matro chwng bubagra bason ni baikha chini Animesh Babu pass wngkha khaibikha. BJP rokno sanani sujok rikha. BJP ni o jamarok Greater Tipraland ni birodita khai manliya. Borok suri sima rekha simi se thangkha. Olo khai je matro abo chairman, council chairman dome. Tabuk abo Delhi o thanai. Bubagra saka, phainai December o 1200 borok twlangwi Delhi o 10 din chwng Greater Tipraland ni bagwi aro sirok khoklainai. A Greater Tipraland sanmani jagao o twinani ni takhuk bukhuk songbo thangnai, rel kalaiwi chwng Delhi o thangwi aro sirok khoklainai, chwng tubui phainai Greater Tipraland. Chwng tatal saya Greater Tipraland mankha hinwi, mayawi no mankha hinwi chwng wak paiwi, tok paiwi chalaiya. Je dino chwng Greater Tipraland manano, Delhi sorkar chwngno riwano, a dinono chwng tongthoknai, a dinono abir sili chwng mwsalainai. Tini bubagra nirbachon paimani pore 10 tarikho chwng kwplai wngmani poreno Delhi o thangkha, central government bubagrano nungwi twlangkha. Chwngno saka, norok jodi naikha khai, tabukno nokno Union Territorial Council ri rinai. Tar mane kendro sasito rajyo o Jammu Kashmir o Ladakh no rimani hai, chwngno tabukno rinani borok nai tongo. Inner line permit, inner line permit Manipur o rikha, chini oro bo chwng mannai, chwng thansa wngmani bagwi se maya. Kintu bwskangni salo chwng oro inner line permit bo chwng wngtonai. Tabuk police bill ni to jotono pass khaijak. Je matro rang sok paikha kaino 1200 chwng police twlangnai ADC amchaio. Nongno twinani amchaini sikla rok, sikli rok manna. Bwrwi rok bo chakri mannai aro. Soro chwla simiya. Soro chwla simiya. Tabuk village committee, wngkha committee rok bo chwng twlangnai. Tini chini bukhuk Sindhu Kanya Jamatia no chwng jiti ri mankhai, norok khoroksa EM mankhamu. Tini Doli no ang jiti ri tubukha, Doli Reang tini EM mankha. Ontoto tei kaisa seat khali klai tongkho. Tini abo jodi tei khoroksa bwrwi jiti kha khai chwng bono EM swlamwi bwrwi rokno bo chwng tini borom ri mankhamu. Kintu abo baiya bwskangni 23 tarikho o Matarbari kendro o ang hisab nakha 16,000. O bukung barani voter tongo. Thuruk, oro prai 2000 voter tongo, 18,000 voter. Omo jodi thansani mari o phaiwi, Jodi chwng vote rilai thai, Matarbari chini yago oroni MLA chini borok wngnai. Chini borok si wngnai oroni. Kasiram Reang agi o seat o jitio, Maharani Bibhu Kumari Devi jodi jiti mankha khai, next o oro tangwi chini borok jiti maya wngnai. Aboni bagwi se chwng tabukni simi no wa hulwi bwchango changri khalai ma bwchalainai. Takhurok bukhurok mo simi ya. Tabukni simi ADC amchaio chini je borok tongo, chwng sotkora 70 jona, 71 jona tongkhai, chwng 71 jona chakri mannai, obo chwng phunugwi rinai. Obo bo chwng batil khlaikha. Tai kaisa kok, ADC amchaio tabuk kuna kuni bibhinno Bangladesh ni borok phai happaio. O Parbotto Chattogram ni borok bo phai happaio. Mono mwthaknani bagwi chwng bill kaisa tubuna nai tongo. Abo bwtwi chwng card rinai protekta borokno no. Bwtwi card, permanent resident certificate dahai chwng ADC ni card rinai. Je borokni thani ADC ni card tongani, bo simi se ADC elaka ma tongnai ebong ADC ni facility mannai. Tini phaikha Bangladesh ni photka haphaikha oro twinani para tang khe bo tai manliya, abo naitukjaknai. Chini police wngbai khe thun, police wngbai khe thun. Tarpore no chwng ekre khe chikhlaiyano. Twrwk twrwk khai chwng uansuk tongo, khomota phaimani bisi din balokya kho. Chwng 5 tarik February o chini wngkha bo chwng chini songothon achaimani party ghosna rwmani Maharaj. 20 dino chwng prochar khailaiwi khomota phaikha. Khomotani 3 mas wngya kho chwng siddhanto kwbangma tini nakha. Ta uanadi, siddhanto chwng twrwk twrwk khe kaham siddhanto nai tongo. Je bororok achugwi kha, oro tai kunu rang puisa chanani ya. Agi bui hino, o phona khe rang chanai, chini bubagra rang chanai ya, bo rang se babu norokno kwrwi gorib jotono pori maya, ruk wngnai, mokol nukya, borokno se babu. Bini beton 1 bosorni, bini MDC ni beton riri kha. Bo jotono riri bai kha. Omono kwrwi rokno, bibhinno borok rokno chubanani bagwi bo ri. Omorokno chwng nainani nangani takhurok, chwng uansukna nangani. Chini thinang khochorwi phairwi rwgo. Twrwk twrwk khe buini dophani borok ha chini jaga. Nini bwsa, nini busuk, bo hano nwng phunugwi kwlangnai. Bororok, pahar besorok mura hala bose hatanwi khusuru khusuru kai nok tangwi bachaiya hai khe tang tongjabai. Nok khamwi ang ma thangka nai kha. Aboni bagwi mukti kwlai kha. Thinango bini bwsa, bini busukno bo jagano phunugwi kwlangnai. Bo jagano phuk kwlangnai. Aboni bagwino chini Greater Tipraland nango. Niya, jokhon te ni tata thangkha. Je matro chwng bubagra bason ni baikha chini Animesh Babu pass wngkha khaibaikha. BJP rokno sanani sujok rikha. BJP ni o jamarok Greater Tipraland ni birodita khai manliya. Borok suru sima rekha simi se sankha. Olo khai je matro abo chairman, council chairman je